Bon apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Lendi le 13 Avril 2026. Dan bilten lapremidi, i annan lakour ki rimann sa zonm ki ti pe dray sa transpor ki ti al tap dan baro State House Sanmdi. Lakour Dapel i reouver ozordi pour son premye sesyon pour sa lannen. Sesel i ganny lasistans imaniter sorti kot gouvernman Larisi. E lo kote spor, pwen for, en match basketball ant lekip Praslin Boys kont Baya dan semi final tournwa Pre-Season Cups. Nou vwar bann detay aprezan. Sa zonm 27 an ki lapolis ti arete lo tar apremidi Sanmdi avan yer, le 11 Avril, konsernan lensidan kot loto ki ti pe dray ti rann lapel dan baro State House pour rimann pour 14 zour, in pas ankour o bomaten e lo son prop parol, sa zonm in admet avek lakour ki i deza annan trwa lezot ka devan lakour e ki li i santi i annan kek problenm pour kontrol son lakoler. Prosekisyon in lo son kote met devan lakour ki dan lanket lapolis pou annan en morso kot pou annan en analiz sikolozik lo sa sispe pour vwar si i annan kek problenm mantal e si i ti anba lenfliyans ouswa ti son vre lentansyon pour komet en lofans. Prosekisyon in osi fer monte pwen konsernan sa trwa lezot ka kont sa zonm e la dir ki in kas kondisyon lo ki i ti'n ganny large dan sak sa bann ka. Lakour Dapel in ankor enn fwa met lanfaz lo konportman avoka kot i konsern ka ki lakour i konsidere napa merit pour vin devan zot. Prezidan Lakour Dapel, Ziz Anthony Fernando, ti'n deza koz lo la dan sesyon Desanm lannen pase e la in retourn ankor lo sa pwen ozordi parmi son bann remark pandan louvertir premye sesyon Lakour Dapel pour sa lannen. Ziz Fernando in ekspekte ki bann avoka in familyariz zot avek bann lamannman ki'n annan dan bann lareg Lakour Dapel ki donn pouvwar sa lakour pour pran aksyon dan bann tel ka si zot konsider ki en labi prosesis lakour. Sa bann lamannman in antre an fors depi Zanvye sa lannen. We have noticed a new trend in seeking rehearing of cases already determined by this court. Certainly, parties do have a right to seek a rehearing if there has been a serious procedural irregularity in determining an appeal by this court, leading to a grave miscarriage of justice. But if otherwise, it affects the principle of finality of judgments and makes a mockery of the judicial system, undermining the integrity, authority, and public confidence in the courts. In osi demann bann avoka pour vin fran avek zot kliyan dan bann ka ki napa lespwar ki zot pou gannyen. Also be truthful to your clients. In the event you find they have a hopeless case and no chance of succeeding in pursuing an appeal, rather than think of the monetary gain you can make. I annan 12 ka rapel dan sa premye sesyon, enn sorti dan en ka kriminel e larestan bann ka sivil. Ziska sa Merkredi, bann ziz pou ekout sa bann ka. Zot pou konmans ekri zizman son lannmen ziska le 26 e zot pou rann zizman le 27 sa mwan. Sesel in resevwar lasistans imaniter sorti kot gouvernman Larisi. Se dan en pti seremoni ki Minis Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, ti aksepte sa donasyon lo lapar Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie. Sa donasyon i enkli apepre 5 tonn marsandiz esansyel tel ki delwil, disik, lavyann, pasta, medikaman, parmi lezot. Sa bann komodite i ekspekte siport Sesel pandan sa letan konfli ki pe kontinyen dan rezyon Golf. Minis Laporte i dir ki sa donasyon i montre sa bon relasyon diplomatik ki kontinyen egziste ant Larisi e Sesel. Allow me at the outset to convey our sincere gratitude to His Excellency President Vladimir Putin, the government and the people of the Russian Federation for this timely and meaningful gesture of support. Today's ceremony is a testament to the strength of Russia-Seychelles relations, which has now lasted 50 years, and reflects the genuine goodwill that underpins our partnership. This consignment, comprising essential goods such as vegetable oil, sugar, canned meat, pasta, beans, fertilizers, and pharmaceuticals, will make a meaningful contribution to the well-being of the people of Seychelles at a time when global and regional uncertainties continue to present significant challenges and when acts of solidarity carry even greater significance. For small island development states such as Seychelles, which are particularly vulnerable to external shocks, such timely expressions of solidarity are deeply valued, and we look forward to continued engagement as we navigate both emerging opportunities and common challenges. Dan basketball, lekip Praslin Boys in asir zot plas dan semi-final tournwa Pre-Season Cups apre en performans dominan kont Baya dan zot dernyen match Group B Sanmdi. Ti en match kot sa lekip Pralinwa ti totalman an kontrol, menm si lapli ti aret zwe pour en pe letan dan katriyenm e dernyen kar, avan ki Praslin Boys ti fer viktwar enpresyonan 81 lo 50. Praslin Boys an nwar ti delivre enn parmi zot performans pli konplet pour zot asir zot plas parmi sa kat dernyen lekip zonm premye divizyon dan sa tournwa. Dek lo komansman, zot ti determinen pour fer en statement. Zot ti komans for dan premye kar, kot la zot ti demontre zot abilite dan shooting ek bon lorganizasyon dan defans, avek Emmanuel Oumeadi ki ti pe fer bon travay kot rebounds ti konsernen. Zot lentansite ti vitman met Baya anba presyon e permet zot pran lavans konvenkan 22-7 lafen premye kar. Dezyenm kar ti swiv menm pattern, avek Praslin Boys ki ti gard kontrol lo match. Zot tranzisyon vit ek travay lekip disiplinen ti kontinyen koz Baya bokou problenm, ki ti fer li difisil pour zot ganny zot tempo dan toulede defans ek latak. E lafen premye lanmwatye, Praslin Boys ti'n agrandi zot lavans pour fer vin 41-26 e reste dan sit driver. Sa lekip Pralinwa pa ti montre okenn siny ralanti. Dan trwazyenm kar, zot ti double zefor. La zot ti kapitaliz lo bann turnovers e fer konte basket. Baya ti sey reponn, me konsistans bann Pralinwa ti tro for, kot la zot pou antre avek lavans 65-42 dan katriyenm kar. Katriyenm kar ti enn ki ti anmenn lapli, e sa ti afekte kondisyon Victoria Gym. Court ti glise avek serten landrwa ki ti fwete e koule, e sa ti fors bann zofisye pour tanporerman aret match pour apepre 10 minit. La bann zofisye ti konsilte lantouraz le de lekip pour pran en desizyon si pou aret match net ouswa kontinyen. Apre bokou konsiderasyon, le de lekip ti dakor pour kontiny match. Enn fwa ki match ti rekomanse, Praslin Boys ti reganny zot focus, menm si zot ti zwe bann dernyen minit avek prekosyon pour evit bann risk ki pa neseser. De lot kote, Baya ti vwar li difisil pour fer okenn comeback signifikan. Lo baza final, Praslin Boys i asir viktwar enpresyonan 81-50, zot premye viktwar dan sa tournwa. Match ozordi in mars dapre sa ki nou'n plan pour nou fer. Akoz mon konnen ki Baya, zot annan bann zwer ki for deor, so nou'n travay en pe pour anpes zot travay e servi nou lafors ki nou annan se anndan. E la nou war rezilta in tourn dan nou faver. Sa rezilta i non selman ogmant zot konfidans, me osi asir zot kalifikasyon semifinal. Zot fini dezyenm dan Group B e pou zwe kont Beau Vallon Heat. Parey nou konnen, Beau Vallon i en lafors dan basketball Sesel, me osi Praslin i en lekip ki pe monte. E se reste senser avek bann prensip basketball e annou a gete ki mannyer rezilta i vini. E se la osi ki nou bilten milye lazournen pour sa Lendi i terminen. Mersi bokou pour latansyon e mon swet ou en tre bon apremidi.